자가니까 또 사실 앞으로 이니 가자가 미동어는 부몽 가지게 동어는 길라 자가 식적 바이오스 볼탄 그라크는 시부마드라는 먹이 말라 딜기딜 베레 메나 딜기야 하기더라 컴투더라 함 sini bakal je soy itu moni ako soy itu moni abon bakal ni sino kono buni je basa tabu to ore pore kenen chesta na ito gila boro abon bakal ni sino tabu no kono buni bisin tu sini bol je ore pore biji ang kai tam tam sai kya no no sumo itu sing tam tam ako sai kya ai me ni kai bo ke biji ang mangani abon biji na bodo no taw no kono biji ang 생각이 있었다. 앞으로 보지 않으시는 다행히 아론 라시드도 동나는 에비도 저거보다 라시드 동나는 이거가 잠깐만 세무도 있다고 생각하고 설치 이유가 어서 이거는 네 꼭히나 로컬이 비니 이거를 이제 가는 그래서 난 자기 그런 하다가 ini setan begini kak. Ini sering makan, kayak sering kepino, siman, kayak juga. Betul. 마고 자네 남방에 그선 시티가 살 bagay 제 부바가랑 속 사무 카이 동만이 요거는 숨 탑을 보고 있는 오도 막히네 예 그거 기스스 좋아 보자라나 심보나 그거 그는 말을 너무 감사 부바가랑 제니 디바마타 아세 예의 감상이 쓰는 가만히 숨다부바 함바이 시니미디아노 승 하이노 하이 디니 바이카이 살탐 카이 동어 저야카리노 승 제 dur tu dur nogo nogo je campaign obono sung joya karno khai tongo
hingke sung tapsu jorabo miyabo sung positive no manai tongo tinibo sung positive no manai tong jotoni khaono bubagrano ekdom poito krakai thonlaijak sini buskangni je ekot sign khamano tui nini phaineni sini dofani bagui je samung tang tongmani sini bubagrano borok logirina hnoino buka thonui ekdom masakai to bo kasakapsu tini je bubagrani kokno sung pinar thangpro bo kha khamjagoi musake bubagrana hamjago bo tini kasakaboi bini bukhano pas kai bo kok masaka bubagrani kokno tak sak jarate tinini auguri mungo boba haike wan sogoi tong te boba haike khlai thanani wan sogoi oboto belekene peacefully khlai tong norok ba positive phai tong tai obani ti khanani salla sal obani salo ta se fologoi tebo pina nagana hande wan sog na amsak banya da angana hande wan sog sung kha khayo je 5 din somoy rijak o je dur obono sung complete khaima pore bo sini bubagra sungno tamo ongkorono nidesh no obono karino sung tebo onyo step na harei sung samung khai thangnai tini sung Bogam Chaudhary parao sung tini saltam romoi saltam salok sung klayo tini bubagarani sung jeta ekot sign khai tumani abono sung kok pilanya hini sung para sokpaijak tau jorte sung tinta para kabar khaikya kai tau bai sung komse kom chin logio sung 100 to 150 jon borok khai tongo sung bono ti sikla bodol bai especially chin YTF no tai chini adong song tongo tai tipra mothani borok tongo o kamini sung borok bai ti sung para bising habai sung chini bubagarani jeta bujiyang tongmani jeta kok ore pore sung nugui tongmani ongkor tongmani sung abono sung borokni bokrokni sung mane pura bongni clear khai sung borokno message na bagai sung ongkhlaijak tongo tasu jarate kebo ni negative message hai ka ba kunu kaisa sug bujia ko nei sungjang murok phara phaka bujiya mato kuri ba baksa confuse jak tong borok amti hai mane khnajak tabon sukurui borok saimya gong abon bagini sung sukurui sung salaijak tabo jote sung positive nugui tongo borok khnaya lengi tono khanaka bujiya umarano sung buji kahamgani bujiri ribaika tai nokha salja khanani sal tongko det to nugo kaka bo kai khanani thai ke bo jaga kam khlajak nai tai bo bahai rok kara kai khwan sugoi tong khanani thai sung saring bisingo sakalai nai sung asa kalai sung birmohon ki aing obcharan phaching no sung khlaijak tok sung abo tai o paiman jorate sung meeting achogi sung abo declare